Iyaro sempajang sunnae, iyaro riaseng sempajang pattempele. Jaji pamegai sempajang sunnata. Iya. Loki kaminang magelloe, sempajang sunna patanrekang ri munrinna Isya. Sempajang sunna apa? Sempajang sunna patanrekang ri munrinna sempajang parellu Isya. Patanrekang. Makkeda anre gurutta to panritae, nigi-nigi lakukan sempajang sunna patanrekang ri munrinna sempajang parellu Isya, na iya sempajanna iyatu tauwe padai wettu ko lolongangngi Lailatul Qadari pada bulan Ramadan. Maga lebbina? 1000 bulan. Jadi appalanna itu ko massempajang sunnaki dua rakaat di munrinna Isya, pappada appalanna tona kennae Lailatul Qadari 1000 kali, 1000 bulan dia salat sunnah. Iya, begitu kemuliaannya. Tapi makkedai Nabitta, engka tu sempajang kaminang magello, aja lalo mutettang. Magai? Sempajang sunna subuh dua rakang ri munri purana battau. Pallawangenna sempajang parellu. Dua rakang. Kemudian sempajang witir, makkedai Nabitta, aja lalo mutettang itu dua. Sempajang witir, yang kedua sempajang sunat subuh. Iya, jangan datang. Na iya sempajang subuh, sempajang sunat subuh dua rakang. Na iya appalanna masaro egai, masaro lebbi na iya lino lolo lise. Iya. Tapi makkeda anre gurutta to panritae, nigi-nigi mulle lakukan. Tungke-tungke massempajang sunna subuhna dua rakang. Rakaat pertama, nalai pappanguppu Alam Nasyrah. Napaccueri Qul Ya. Kemudian rakaat kedua, nalai pappanguppu Alam Tara Kaifa. Napasitodongi Li Ila Fi. Kemudian Qul Huwallah. Makkeda aga kelebihanna? Dua rakaat napapole. Rakaat pertama, pada laona to massempajang sunnae, na iya labbirenna, pada ulaweng pada loppona lino, lolo lise, narekko nalai pappanguppu Qul Ya. Rakaat kedua, narekko nalai pappanguppu Alam Tara Kaifa. Magai, iyatu tau nigi-nigi lakukangi, insya Allah, de naelo nakenna peddi uttu, nennia peddi lakke. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله. الحمد لله الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. الصلاة والسلام على حبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير الأنام. فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم وصدق رسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Pertama-tama, penghormatan dan penghargaan lao ri alena to ripawakkangngi amanah, jujungngi ade'e ri Kalurahan Tibojong, Makkotoparo penghargaan dan penghormatan kipaware lao ri alena Babinsa. Makkotoparo paimeng kipaware pappakaraja nennia pappakalebbi lao ri alena toripawakkangngi amanah pimpingi salat berjamaah di masjid ini. Dalam hal ini imam masjid. Kemudian bapak-bapak, tokoh-tokoh agama, tokoh masyarakat, para tokoh ibu-ibu, tanpa terkecuali yang sama-sama dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, nasaba pammase simatana Puang Allah Ta'ala, natopada engka ri lalenna iyewe onrongnge, akkatta elo pakabarui parengngaratta pole ri peristiwa Isra dan Mi'rajna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, mappassalama'ki nennia massalawa'ki lao ri alena Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nasaba iyaro Nabitta iyanaritu ri sesena bahasa Ogie datunna tauwe. Nasaba iya manenna sewwa-sewwa engka maneng datunna. Masigi engka to datunna masigie. Yekko masigi datunna masigie, tana Mekkah. Yekko bulu datunna bulue, bulu Arafah. Yekko mabbicaraki datunna batue, batu abbauangnge, batu massalengkoe. Jaji ero Nabitta datunna tauwe. Sehingga de' nagaga cau lebbii narekko massalawa'ki lao ri alena Nabitta sallallahu alaihi wasallam selaku istilah bahasa Ogi datunna tauwe. Aga buttinna? Yekko istilah bahasa Bugis, iyanaritu ero Nabitta pammulangngi ri sesena hakikiwi, paccappurengngi ri sesena laherengnge. Makkeda aga buttinna? Nabitta wettunna ripancaji Nabi Adam pammulanna tauwe, dipattama ri lalenna suruga cilalena bawang. Gangkanna monroi Nabi Adam ri lalenna suruga gelisah, de' naulle tennang. Padahal iyaro dissengnge, iyaro ri lalenna suruga onrong anynyameng-nyamengeng, de' naulle masara tauwe, tidak bisa mengalami gelisah. Tapi ternyata Nabi Adam gelisah. Aga passabareng? Nasaba Nabi Adam pada waktu itu cilalena bawang. Jadi akko cilaleta, Pak, tuo, ai, degaga rapang. Asal cilaleta tuo ko lalenna lino degaga rapang. Ndak bisa. Sehingga Nabi Adam gelisah. Allah memperhatikan, wa, de'na cocok Nabi Adam cilalena. Diciptakanlah Hawa adalah pasangannya. Tapi makkedai Puang Allah Ta'ala waktunna naciptakan pasanganna alena Nabi Adam adalah Hawa, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Adam, iko upancajingeng Hawa, tetapi aja mugerrui, aja to mureppei narekko de'pa gaga pappalalo." Undang-undang ini belum pernah dibatalkan sampai sekarang. Akko oroane natennia muharimna, aja mureppei, aja mugerrui sampai sekarang. Jaji makkeda Puang Allah Ta'ala makkokkoe Adang, eloi jolo ripakawikki. Yang menjadi wali adalah Allah. Palaloni pakawini. Iya pakawingengngi malaikat Jibril, saksinna Israil dan Israfil. Kemudian, makkunrai de' nedding dikawingi narekko de'gaga sompana. Iyaro Nabi Adam, aga nala sompa? Salawa lao ri alena Nabitta sallallahu alaihi wasallam. De'pi gaga jaji. Jaji nalewe sompa Nabi Adam lao ri Hawa, salawa lao ri alena Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iyanaro tanranna makkedaro Nabitta, pammulangngi ri hakikiewe, paccappurengngi ri manessae. Itu keterangan pertama. Aga salawa Nabi Adam lao ri Nabitta? Iyanaritu sallallahu ala Muhammad wekka 10. Iyaro riaseng salawa, salawa tajanna Muhammad. Iyamo ko makkedaki Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, tannia tu salawa tajanna Muhammad, tannia. Jadi ko makkedaki sallallahu ala Muhammad, iyaro salawae lettui dolo lao ri Puang Allah Ta'ala. Nappa lao ri Nabitta. Disaksikan oleh malaikat. Iyamo ko makkedaki Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, lettui dolo lao ri Nabitta. Nainappa ripalettukeng Puang Allah Ta'ala iyaro salawa. Jaji magello tu, Pak, ko massalawaki salawat tajanna Muhammad. Iya. Sallallahu ala Muhammad. Iyanatu ko mabbarasanjiki, de'na tu to makkeda, ko tettokki, de' to makkeda, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, apa dipau? Sallallahu ala Muhammad. Salawat tajanna Muhammad. Iya. Gangkanna Nabitta sallallahu alaihi wasallam luar biasa. Aga luar biasana? Wettunna madoraka Nabi Adam, diaddemperengngi no ri lino. Suju wekka dua. Naiya sujuna tassisengnge kurang lebih 1000 tahun. Bertobat kepada Allah, de' ditarimai toba'na. Ribuan tahun sujud. Yemani naditarima toba'na Nabi Adam, narampe mani kalima la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Diamparengngi ri Puang Allah Ta'ala. Adam, niga pagguruko ero kalimae? Niga? Makkeda Nabi Adam, wettukku mula elo dipattama ri lalenna suruga. Uwitai taruki ri pintunna suruga. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, sehingga saya ucapkan. Makkeda Puang Allah Ta'ala, Adam, nenengnge de' murampei la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, de' utarimai toba'mu. Jadi asenna Nabitta luar biasa. De' nengka nassarang la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Sehingga yero asenna Muhammad, iye matotu Muhammad, iye mato Ahmad. Ko makkedaki Ahmad, iye mato Ahmad, iye mato sempajang. Saya ulangi. Iye matotu Ahmad, iye mato sempajang. Ko makkedaki Ahmad sempajang, Muhammad massempajang. Iya. Ahmad sempajang, Muhammad massempajang. Iyena elo dirampe so Isra dan Mi'raj. Sehingga itu kaminang makessing, Pak, ko esso Juma'i. Bapak-bapak, yekko Juma'i natuda pakkatobba antara khutbah pertama dan kedua. Yero makmungnge yarega jamaah yang ada, nabacai Ahmad Ruhullah, Muhammad Habibullah, sewaktu khatib duduk. Makkeda anre gurutta to panritae, nigi-nigi bacai Ahmad Ruhullah, Muhammad Habibullah, pada saat khatib duduk, Nabitta matu jamingi, sayalah menjadi jaminan membimbing sekaligus memasukkan di dalam surga orang yang mengucapkan itu. Magi, Pak, biasa ni dibaca. Yekko pallawangenna katobae sibawa khutbah pertama dan kedua, yekko tudangi pakkatobae. Biasa dibaca, Pak. Ibu-ibu, kalau ibu-ibu tidak salat Jumat, jadi hanya bapak-bapak. Biasa dibaca, Pak? Hah? Biasanya, alhamdulillah. Jadi, tausahakan itu agar senantiasa Nabi siap menjadi pembimbing masuk dalam surga. Jaminan Nabi masuk surga. Jadi, tausahakan ero, Pak, bapak-bapak, ketika khatib duduk antara dua khutbah, satu dan kedua, tabacai Ahmad Ruhullah, Muhammad Habibullah. Selanjutnya, iyaro Nabitta riolo de'napa dipallaleng, nasaba allalengenna Nabitta ada dua peristiwa. Yang pertama, Isra dari Mekah, dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Selanjutnya, Mi'raj dari Masjidil Aqsa ke Sidratil Muntaha. Dari dua peristiwa ini, ada beberapa ulama berpendapat, makkedae allalengenna Nabitta pole ri Masjidil Haram lao ri Masjidil Aqsa. Satu pendapat, makkeda dipallalengi Nabitta roh bersama dengan tubuh kasarnya. Yang kedua, para ulama, Mi'raj dari Masjidil Aqsa ke Sidratil Muntaha, ada ulama berpendapat bahwa Nabi dimi'rajkan hanya tubuh alusu'na bawang dipammi'raja. De'na cue tubuh kasara'na. Tetapi lebih banyak ulama berpendapat makkeda iyaro Nabitta dipammi'raj, mi'raj bersama dengan tubuh kasar dan tubuh halusnya. Jadi tubuh kasara'na nennia tubuh alusu'na dipallalengi. Beberapa ulama yang berpunya pendapat demikian. Tapi dita kalimae, "Linuriyahu min ayatina." Di situ kalimat abdu. Nabettuangi anre gurutta to panritae, yekko makkeda abdu, atanna Puang Allah Ta'ala, berarti tubuh kasara sibawa tubuh alusu. Jadi Nabitta dipallalengi nennia ripammi'rajai bersama dengan tubuh halus dengan tubuh kasarnya. Kemudian, tujuan utama dipallalengi Nabitta dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa merupakan perjalanan dunia. Adapun Mi'raj merupakan perjalanan akhirat. Akan tetapi, Riolo de'napa nadipallala Nabitta, diawali dengan kebersihan. Mapaccing, dipaccingi dolo. Kenapa? Makkedaro Nabitta marota ga? Makkeda de. Itu salah satu contoh. Makkeda segala peristiwa, segala apapun yang dihadapi, milikilah kebersihan kalau Anda ingin sukses. Iya. Jadi Nabitta dibersihkan lebih awal, nainappa dipallaleng, segala tantangan dan rintangan tidak ada yang bisa menghalangi. Penuh kebersihan Nabi dimi'rajkan, akhirnya sukses berhadapan dengan Allah, melampaui malaikat Jibril. Makkeda malaikat Jibril, "Muhammad, batas saya sampai di sini, Anda harus langsung berhadapan dengan Allah. Kalau saya lewati tempat ini, maka saya hancur. Tetapi kamu memiliki kelebihan. Kelebihannya adalah dibersihkan lebih awal." Jadi bapak-bapak dan ibu-ibu, kalau ki sukses, awalilah kebersihan. Iya. Punya jabatan, coba-coba bersihkanlah diri segala bentuk apapun saja. Insya Allah akan sukses. Tapi manakala punya jabatan tidak bersih dari bentuk apapun saja, kalau dia sukses hanya sementara, akan gagal di belakang. Bentuk apapun saja. Tacoba ni cek mite pemimpinnya. Pemimpin bagaimanapun asal demu bersih, pasti akan mendapat kendala. Itu contoh yang diperlihatkan oleh Rasulullah, diawali dengan kebersihan. Coba-cobalah bersih. Iya. Lino moloi, Anda bersih. Akhirat lo mengoloi, Anda harus bersih. Bertetangga, Anda harus bersih. Memiliki harta harus bersih. Yekko de'mu mapaccing, tunggu, pasti akan gagal. Iya. Jadi bapak-bapak dan ibu-ibu, yekko eloki sukses di dunia, eloki sukses di akhirat, coba-cobalah bersih. Iya. Yekko punnaki jabatan, yero jabatangnge biasa mega wasselena. Tetapi yang punya jabatan, yekko de'na magello bage-bagena, alena lo mala manengi. Tunggu, Anda pasti akan gagal di belakang. Jadi ko makkatenniki jabatan, aja mo mutalliwa-liwa. Ko farellui, ko kamuruntu, arettoi anak buahmu. Itu bentuk kebersihan. Yekko de, tunggu, Anda memiliki kegagalan di belakang. Makkeda kogai, nulle pansu ko matu de muita pansu. Magai, tappa kepo ko, magai, mangualadde ko. Iya. Kalau kaya, na de'na magello sumberna kekayaanmu, tunggu, Anda akan gagal di tengah jalan. Sempajang lo mupajokka, na de'na magello kebersihanmu, tunggu, tidak akan diterima salatmu. Iya. Jaji ero sempajangnge tentu diawali dengan bersih. Apa? Adalah wudu. Jaji jenne. Jadi pappaddiolo kebersihan salat untuk mau berhasil, berwudu dulu. Yero jenne e engka tu riaseng jenne telluka. Ko sempajang engka to riaseng sempajang pappettu. Makkeda maneng kasi, iye kalima e iye yattarekakang. Engka riaseng Genne telluka. Engka to riaseng sempajang teppettu. Pega riaseng genne telluka? Yekko maggenneki anjuranna fikihie, wekka tellu. Dicuci pertama itu namanya mencuci zahiriyah. Mencuci kedua berarti mencuci batiniyah. Mencuci ketiga berarti mencuci dosa. Iya. Jadi ko maggenneki wekka tellu risapui, pertama taniakengngi, "Eh Puang, yekko kapale rota-rota najisi'na watakkaleku, upaccingiwi nasaba genne'i. Yekko kapale rota-rotana jarikku, na de uwissengngi nasaba madosai, nasaba tidak tahu sama sekali, melalui wudu ini, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala membersihkan." Membersihkan secara zahiriyah. Kemudian ketiga, membersihkan dosa. Siapa tahu pura majjeppu jaritta, jeppu salah-salah, madosai, tabissai nasaba jenne. Nah, kemudian, yekko mappakkoro carata majjenne, setiap yang dibasuhi, dulle monniakengngi makkuaro. Kemudian mengawasi diri lagi di belakangnya, makkeda iyanatu riaseng jenne telluka. Iya. Jenne telluka. Iya moko sempajang, sempajang temmapettu. Dena kata baca sempajang, sempajang tettu. Contoh, nah, sempajang Jumat kita dere, Pak. Puraki sementara massempajang Jumaki hanya dua rakaat. Terakhir sujudta mannia'ni, "Eh Puang, mammuare tawerengnga kekuatan nennia kesempatan eloka massempajang assara cinampe ko." Mannia'ni ro. Setelah dia tinggalkan masjid, namo matinroi, yekko takko matinro natteru mate, iyanatu riaseng tau matinro asenna mate risantangi, nasaba dia tidur dalam keadaan salat. Pura meni mannia. Iya. Yero riaseng sempajang temmappettu. Massempajang isaki di masigie, sujud terakhir, dia niat, "Ya Allah, aku akan salat subuh nanti di sini." Maka apabila dia kembali di rumahnya, matinroi, natappa matteru mate. Magi iyaro tauwe mate dalam keadaan, istilah bahasana toriolota, mate disantangi. Magai mate ri laleng sempajang. Iyaro riaseng sempajang temmappettu. Magi, Pak, pura muki nia denre wettu tama sempajang Juma? Ha? Pura muki? Yekko pura muaki nia, insya Allah, assalai matu lokka siki massempajang, iyaro riaseng sempajang temmappettu, pallawangenna ro massempajang tuttuki. Lolongake pala. Pala sempajang. Iya. Naekiya, iyaro sempajangnge, sempajang hakikie, sempajang ritae mata, tellung rupa, tellu kedo, tellu gerakan, tellu baca. Artinya, tiga macam. Yaitu ko sempajangnge tellu. Pertama, kedo. Yang kedua, baca. Yang ketiga, paringerrang. Jaji sempajangnge tellu. Iye parona samagello. Pertama, kedota. Yang kedua, baca. Yang ketiga, paringerrang. Tega riaseng kedo? Coba, de'na jaji tauwe Sempajanna narekko de'gaga gerakan. Bagaimana bentuk gerakannya? Seperti takbiratul ihram. Iya. Takbiratul ihram. Kero mana jaji? Bagaimana? Seperti Allahu Akbar, itu gerakan. Iyatu ko takabbere i tauwe, Pak, mega ladde kedo. Iya. Engka to tu takabbere jarinna ko nataro pokkoe. Allahu Akbar. Tapi engka to tu takabbere matanre. Allahu Akbar, matanre. Tapi engka to tu takabbere kedona mappakkoe. Allahu Akbar. Iya. Ternyata beberapa hadis, beberapa ulama, sahabatna Nabitta rampe, makkeda iyaro Nabitta ko takabbere'i sillempu duccuninna, sejajar dengan bahu, kemudian sejajar pula dengan telinga. Jadi ase'na iye. Ko he monro. Ini. Ri sesena urane. Tapi etosi makkunrai, becca tosi matanre. Tega tosi ko he. Allahu Akbar. Ko takabbere. Jaji akko engka taruntu urane takabbere, takabbere'na mappakkoe, ka takabbere makkunrai. Iye. Tadampengka apa? Jaji ko engka tau takabbere, ero takabberena jarina mappakkomi, Allahu Akbar. Oh, takabbere makkunrai. Sempajang makkunrai napake. Ya, tasalah paham, Pak. Tetapi iyaro narampe sahabae, makkeda iyatu takabbere gerakanna Nabitta, ko takabberei, iye, koe, Allahu Akbar. Iye. Kedo. Jaji kedo pa najaji. Engka to tu tau, yekko massempajangngi, purani roko kedua, menresi. Napenresi jarina Allahu Akbar, padahal de. Magapi dipenrei, yekko patanrakang, yaregga buhur misalnya, purapi mattahiya pamulang. Nappaki menre, nappa diakkajari, Allahu Akbar. Iya. Sama saja, yekko rokoki, nato makkeda sami Allahu liman hamidah, dipenre to jarie. Ye moko de, makkedai anre gurutta to panritae, de to tu nasala sempajanna, tapi kurang-kurangi appalanna. Iya. Pakkoro, Pak. Jadi ero sempajangnge tellu gerakan, cocok pergerakannya. Iya. De nawedding mega ladde kedo. Contoh, makkakkaki, iyaro jaritta iye, tellu dipake mappakkoe. Berarti mega gerakan, ngeccang. Pekko bale, wedding muki makkakka wekka tellu tapi iye pahe, ceddi bawang. Iya. Iya mo ko kedo iya paya tellu, berarti batal salat. Iya. Lebbiwi gerakangnge. Iya. Engka mo tu nappalaluang anre gurutta, gerakan malewe, de to namabatalkan salat, ko mattahiyaki. Ko mattahiyaki, Pak, ngero, jaritta kero-kero mappakkoe. De namagaga kedo, silakan. Maka membuktikan bahwa yang satu itu adalah Allah yang Maha Kuasa. Ini menunjukkan satu. Iya. Itu gerakan. Kemudian yang kedua, baca. Iyepa tu namagello sempajangnge, narekko magello to ibaca. Iya. Ya, iyanatu imangnge, Pak. Iyepa magello e bacana disuro mancaji imang. Nasaba alena tosi imang. Makkeda magai? Siagi-siagi makmunna, alena tanggung jawabki maneng. Iya. Sehingga battu ka iya ko iya disuro mancaji imang. Magai, ninggana misseng kasala-salakku na iya maneng, tiwi matu iya manenna makmungnge magana. Iya. Jaji, yero idi, ko massempajakki, gerakan utama harus tepat. Yang kedua, baca magellopa. Baca. Yaitu, baca, Pak, tolong. Yero idi makmum, aja na to massamang baca Fatihah imangnge. Purapi baca Fatihah pa imang, nappaki idi baca Fatihah makmungnge. Tetapi, yetosiro imangnge, mega tosi de'na bijaksana. Pekko gerasa de'na bijaksana. Lettu'na Fatihana pa imang, nacanca panguppuna. Dia istirahatna. Sementara makmum bacai Fatihah, de'na nulle pasilolonga parengngeranna. Kenapa? Mengkalinga tu pa imang mabbaca toi, jadi de' nulle silolongang baca Fatihah. Jadi tolong, Pak, yero pa imang harus bijaksana. Pekko riaseng bijaksana? Yero imangnge ko lettu'i Fatihata, aja mutappa baca pappanguppu. Tajeng-tajengngi jolo makmungnge baca Fatihah. Kenapa? Yero bacae lo dipasilollo parengngerang. Iya. Pekkogi parengngerangnge? Dibacani, "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin." Dalam hati mengingat segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam. Dibaca si, "Ar-Rahmanir Rahim." Tuhan yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Itu ingatan, maringerrakki. "Maliki yaumiddin." Penguasa hari kemudian. "Iyyaka na'budu," Engkaulah yang kami sembah, ya Allah. "Wa iyyaka nasta'in," dan kepadamu kami memohon. Mohon apa? Ah, di situ, Pak. Yekko dibaca "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in," aga elo dillau? Ilauki kero. Kenapa? Salat itu adalah perbuatan ibadah yang langsung kepada Allah, tembus. Jadi, de' tu gaga ibadah langsung tembus, langsung berhubungan dengan Allah, kecuali dengan salat. Iya. Aga buttinna? Yekko massempajakki, de' nadiki manontong. Kapang salat nontong, batal. Kapang salat bunyi HP, angkat, batal. Iya. Kenapa? De'na pada puasae. Yekko mappuasaki bisa nontong. Mappuasaki bisa main HP. Puasa bisa berjalan. Tetapi salat tidak bisa. Kenapa? Ibadah yang langsung tembus kepada Allah. Iya. Jadi sempajatta, Pak, padecengi, Bu, padecengi. Iya. Gerakan bagus, baca bagus, ingatan bagus. Pagellori paringeratta. Sehingga yetu idi to massempajangnge perlu diapala suratul Fatihah. Bettuanna. Apala bettuanna, Pak. Kenapa? Di situ bisa tertuju ingatan. Iya. Yekko panguppu ta jana. Jana muapalai, terutama Fatihah. Iya. Ini yang sangat-sangat diharapkan, Pak. Kenapa? Karena salat itu adalah langsung. Iya. Iyanaro buttinna Nabitta dobbi mangolo. Langsung dia terima salat. Sehingga itu ko massempajaki, Pak, engka tu kalimat, tiga kalimat dibaca di dalam salat, hati-hati, Pak. Kenapa? Wettunna siolo Nabitta sibawa Puang Allah Ta'ala. Apa kalimat pertama diucapkan Nabi? At-tahiyatul mubarakatu salawatu thayyibatu lillah. Di situ ingat. Padecengi bacata karo. Kenapa? Ucapan Nabi menghadapi Allah. Penghargaan Nabi kepada Allah. Di makkeda itu Nabitta, "At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah." Iya, pakero. Lepaki dolo. Dena to baca tahiyya dilellung. Pekoi rasai. At-tahiyatul mubarakatuh salawatut thayyibatu lillahi. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaika. Awe, dena pakkoro tai mattahiyya. Tari magello. Pekkogai. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Setelah ucapan Nabi sampai lillah, Allah mengatakan, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Lepasiki. Itu ucapan Allah kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah Nabi mendengar ucapan Allah, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh," makkeda Nabitta, "Iya mana passalama Puang Allah Ta'ala iya. Salah-salangi." Sehingga makkeda Nabitta, "Assalamu alaina ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Jadi makkeda, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Nih. Jadi Nabi bermohon kepada Allah, "Bukan hanya saya punya keselamatan, tetapi keselamatan seluruh hamba yang baik, termasuk bapak-bapak dan ibu-ibu." Dimintai oleh Rasulullah agar senantiasa seluruh hamba yang baik selamat buat kamu. Iya, pakkero. Jaji itu ko mattahiyaki, ero tellu ero padecengi. Jadi ada jeda. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Nappa dipenre jari. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Panoni. Tapi mega tosi to mattahiyya, mappammula tudang mattahiyya, majjallo memenni. Padahal patunjukna fikih de. Magapi? Difuadapi asyhadu an la ilaha illallah, nappa dipenre. Asyhadu an la. Nappa dipattujui pakkita ri pajjello wettunna menre. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Begitu seterusnya. Penonnoni, pattaruni tahiyyata. Nih. Kemudian, makkeda pattasawufu e. Yekko mattahiyaki, aja na talliwa pajjello, takuttuta. Pak mega to mattahiyya, pak naliwa muttuna. Pakoi. Pekoi bale, makkeda pattasawufu, pasilempui cappa nuttu pajjellomu. Supaya kenapa? Supaya Allah menghitung bahwa ini betul-betul satu manusia, tidak ada lebihnya. Yekko kalebbinna matu harus dipotong. Yekko lebbi majjellona, teppa majjellona, lebbi ceddi tau. Yekko kurangi pole ko uttuna, uttuna teppe, kurangi ceddi tau. Jadi tausahakangngi ro majjelloki. Pattasawufu iya makkeda pa. Iya. Kenapa saya belajar tasawuf kurang lebih 6 tahun? Iya. Jadi tasawuf. Iya. Jadi mappakkoro sempajangnge. Kemudian, yekko massempajaki, Pak, mabbere sellekki. Yepa nato mabbere selleng di mamungnge, Pak. Yekko mabbere sellengngi Pak Imang lo kiri. Nappaki di mabbere selleng lo kanan. Kenapa? Ulama walli makkeda, nigi-nigi makmum yekko de'pa nacappu suarana Pak Imam mabbere selleng lo kanan maccini, pada-pada ko massamangngi. Nigi-nigi massama Pak Imam mabbere selleng, batal salatnya. Iya. Jadi, bapak-bapak dan ibu-ibu, perhatikan ero. Mabbere selleng pi Pak Imam lo kiri, nappa kini mamunge mabbere selleng lo kanan. Iya. Ini, Pak. Kira-kira bapak-bapak, ibu makkeda, "Wah, marejjing tu pale sempajangnge." Dena marejjing. Apa engka to makkeda, iya tu sempajangnge tiwiki tama suruga. Tapi mega tosi makkeda, "Wah, dena tentu. Pak, mega to massempajang, makkaddaru tuna, cobo linrona, dena tama suruga." Tapi makkeda anre gurutta, Kiai Haji Abdul Muin Rappang. Makkeda, "Jana mutarima pendapat itu. Yekko makkaddaru tu na cobo linroe, ko de diterima sempajangnge, ka tu cobo, ka to atu kaddarono tue. Ka tu diruntu." Iya. Tapi makkeda anre gurutta, bahkan Nabi mengatakan, wattuna dipacelle di suruga, di ranaka. Makkeda Nabitta, "Wah, iyana onrong kaminang, de'na gaga pada-pada sukkara'na. Agangngare Puang, wedding nassabari na de' nattama naraka ummakku." Ternyata makkeda ranaka, "Muhammad, yekko maccangngi tama umma'mu lalenna ranaka, suroi bacai, Allahumma ajirna minan nar. Yekko imaki, yekko cilaleta, Allahumma ajirni minan nar. Yekko mangaribi wekka pitu, yekko subuh wekka pitu. Yekko wettu-wettu laing wekka tellu bawang," makkedai naraka, "Ututui babaku, narekko tungke-tungke massempajanna, nabacamui paddoangengnge, Allahumma ajirni minan nar." Jaji ero Allahumma ajirni minan nar, wekka pitu ko subui, wekka pitu to ko pura mangaribi. Iyamo wettu-wettu laingnge, wekka tellu. Niga massuroangngi? Neraka massuroangngi. Insya Allah, makkeda neraka, "Saya tutup pintu saya. Akko engka umatmu selalu melakukan baca ini." Iya. Jadi mudah-mudahan bapak-bapak bisa membacanya. Iya. Kemudian selanjutnya, pametta-ittani, Pak. Iyaro sempajangnge, sempajang parellue, saya pribadi, Pak, tidak mampu saya mengatakan salat saya bagus. Salat fardu, saya tidak mampu. Yekko patanrakang, nulle dua raka bawang magello. Kenapa? Lesse parengngerangnge sesa. Iya, lessei. Yekko lessei, magani, berarti kurang, de' nalise. Yekko de' nalise, kurang ero, tutupi dengan salat sunnah. Jaji ero idi, Pak, pamegai sempajang sunnata. Pattepari parellue. Iya. Akko kurangngi sempajang parellutta, weddingnge matteppang sempajang sunnae. Tapi mega tosi tau purana mabbere selleng luttuna. Mitau ladde massempajang sunna. Muattoangagga sempajang parellummu. Na de' mula massempajang sunna, alo matteppangang. Iya. Tapi katosi tau massempajang sunna. De'na pada-pada parellue. Magai? Yekko rokoi nacidda-cidda. Yekko sujui nacidda. Saya pernah tanya, "Magatti ko ta iko massempajang sunna?" Nasa sunna mo, Ustaz. Hah? Nasa sunna mo. Dewa, dewa ubaca pappanguppu Al-Fatihah bawa rokona. Ko roko ka yang penting lettu togi subhana rabbil azim wa bihamdi tokona. Ko tokoki nasa dia ubaca teruna. Makkaraka salah to fa itu. Pekkogi bale, agi-agi mubaca ko massempajang parellu ko, baca toi ko massempajang sunna ko. Iya. Itu kelebihannya. Jadi ko massempajang parelluki, tidak yakin semuanya bagus. Rakaatnya bagus. Yero sempajang sunnae, yero riaseng sempajang pattempele. Jaji pamegai sempajang sunnata. Iya. Loki kaminang magelloe, sempajang sunna patanrakang ri munrinna Isya. Sempajang sunna apa? Sempajang sunna patanrakang ri munrinna sempajang parellu Isya. Patanrakang. Makkeda anre gurutta to panritae, nigi-nigi lakukangngi sempajang sunna patanrakang ri munrinna sempajang parellu Isya, na iya sempajanna iyatu tauwe padai wettu ko lolongangngi Lailatul Qadari pada bulan Ramadan. Maga lebbina? 1000 bulan. Jadi appalanna itu ko massempajang sunnaki dua rakaat di munrinna Isyae, pappada appalanna tona kennaewe Lailatul Qadari 1000 kali, 1000 bulan dia salat sunnah. Iya, begitu kemuliaannya. Tapi itu sirejjinna. Loki massempajang sunna ko masigi e dua rakang, iyaro panitiana masigi lo magatti lo lisu, lo natutui. Terpaksa siraka badu le mala. Lisu toni. Makkeda pakkoi, yekko magatti panitia masjid e lo natutu, dua rakaat di masigi e, dua rakaat to di bola. Tapi makkedai Nabitta, engka tu sumpajang kaminang magello, aja lalo mutettang. Magai? Sempajang sunna subuh dua rakang ri munri purana battau. Pallawangenna sempajang parellu. Dua rakang. Kemudian sempajang witir, makkedai Nabitta, aja lalo mutettang itu dua. Sempajang witir, yang kedua sempajang sunat subuh. Iya, aja mutettangi. Na iya sempajang subuh e, sempajang sunat subuh e dua rakang. Na iya appalanna masaro egai, masaro lebbi na iya lino lollo lise. Iya. Tapi makkeda anre gurutta to panritae, nigi-nigi mulle lakukan. Tungke-tungke massempajang sunna subuhna dua rakang. Raka pertama, nalai pappanguppu Alam Nasyrah. Napaccueri kuliah. Kemudian rakaat kedua, nalai pappanguppu Alam Tara Kaifa, napasitodongi Li Ilafi, kemudian Qul Huwallah. Makkeda aga kelebihanna? Dua rakami napapole. Raka pertama, pada laona to massempajang sunnae, na iya alabbirenna, pada ulaweng pada loppona lino lollo lise, narekko nalai pappanguppu kuliah. Raka kedua, narekko nalai pappanguppu Alam Tara Kaifa, magai, yetu tauwe nigi-nigi lakukangi, insya Allah, de naelo nakenna peddi uttu nennia peddi lakke. Yekko dipasitolongi Li Ilafi, nigi-nigi tau engka usahana, engka jabatanna, na de nengka natettangi, mali pappanguppu Li Ilafi, yekko engka sereti, de nulle lettu seretina tau itu. Itu gallona de panguppura Li Ilafi. Kemudian, Qul Huwallah. Nigi-nigi mappanguppurang Qul Huwallah. Na iya alabbirenna, appalanna pada-padai nalolongang ulawengnge loppona lino lollo lise. Iya. Jadi mudah-mudahan bapak-bapak padecengi sempajatta, ko parellui majjenneki jenne telluka, massempajaki sempajang temmapettu, kemudian insya Allah dipamegai sempajang sunnata agar senantiasa insya Allah kita beruntung di dunia, lebih-lebih di akhirat kelak insya Allah. Saya kira inilah yang sempat saya sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya kepada bapak-bapak dan ibu-ibu dalam rangka memperingati peringatan Isra dan Mi'raj Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Marilah kita tutup dengan sama-sama berdoa kepada Allah agar senantiasa insya Allah kita dimuliakan oleh Allah di dunia, lebih-lebih dimuliakan oleh Allah di akhirat kelak insya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهد قومنا إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم ارحمنا فإنك بنا رحيم. اللهم ارزقنا فإنك خير الرازقين. اللهم اغفر لنا فإنك خير الغافرين. اللهم انصرنا فإنك خير الناصرين. اللهم احفظنا فإنك خير الحافظين. ربنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. جزى الله عنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم بما هو أهله. وآخر كلام وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.